Witamy Państwa serdecznie na konferencji prasowej przed meczem domowym z ekipą Pogoni i Szczecin. Jest z nami trener Białej Gwiazdy, pan Peter Hybala oraz tłumacz, pan Peter Serafim. Przechodzimy do pytań od dziennikarzy. Bartosz Karcz Gazeta Krakowska. Jak wygląda sytuacja kadrowa przed meczem z Pogonią? Czy Michał Buchalik i Oleg Buksa, którzy zderzyli się głowami na treningu, będą brani pod uwagę na ten mecz? Bartosz Karcz, Gazeta Krakowska, fragt: Wie sieht die Mannschaftssituation vor dem Spiel gegen Pogoin aus? Werden Michał Buchalik und Alexander Buxer, die beim Training äh, kopfmäßig zusammengestoßen sind, äh, für das Spiel berücksichtigt werden können? Ja, also verletzt sind äh, weiterhin Kubilic, der schon viele Teile im Mannschaftstraining macht. Äh, Bascha macht im Moment nichts im Mannschaftstraining, ist also weiterhin verletzt. Äh, Tschukov ist gelb, gelb gesperrt. Und Buxa und Buchalik sind gestern äh, mit den Köpfen zusammengestoßen beim, äh, beim Training von Eckstößen, also bei Standardsituationen. Und heute konnten sie nicht trainieren. Äh, die werden heute Abend nochmal gecheckt und vielleicht sind sie morgen im Kader. Czyli sytuacja wygląda tak, że Kuwielicz nie będzie mógł grać, chociaż już uczestniczy w treningach. Basza w tej chwili jest kontuzjowany, nic nie robi, nie trenuje. Na razie nie może grać. Żukow pauzuje za kartki. A z i Buchalikiem wygląda rzeczywiście tak, że na treningu zderzyli się głowami. Na razie nie mogą trenować. Będą jeszcze badania. Ja zobaczymy, jaki będzie ich wynik. No, wypadek miał miejsce przy, przy treningu sytuacji standardowych, rzutów rożnych. Zobaczymy, być może będą gotowi na start w jutrzejszym meczu. Jaki ma pan plan na zastąpienie pauzującego za kartki Żukowa? welchen plan haben sie für georgi äh, Zhukov, äh, der für äh, gelbe karten äh, aussetzen muss ja, wir haben heute noch mal im abschlusstraining haben wir noch mal so drei sachen probiert wir haben ein bisschen Exper experimentiert mit spielern und ja ich werde den plan jetzt nicht verraten aber wir werden einen plan haben ähm, Czy jest wystarczająco die które spielen na tej pozycji? Próbowaliśmy trzy rzeczy, różne rzeczy. Eksperymentowaliśmy trochę na treningu. Zobaczyliśmy, jakie mamy tutaj w zanadrzu odpowiedzi na taką sytuację, ale oczywiście nie zdradzę teraz dokładnie planu. Zobaczymy, co z tego nam się uda <try> urzeczywistnić. Wer wird einen eventuellen Strafstoß, zum Strafstoß antreten, falls es eine solche Situation gibt? Einer der elf Spieler wird antreten. Jeden, jeden Nastuner Pevner. Top Secret. Niedrücklich zamknie sich in Polsce Okno Transfer. In Kürze wird in Polen das Transferfenster geschlossen. Erwarten Sie, dass noch jemand zu euch stößt oder euch verlässt? Ja, ich habe gestern noch mal mit dem Vorstand gesprochen. Wir sind an ein, zwei Spielern noch im Hintergrund dran. Da arbeiten wir noch. Wir müssen sehen, ob es klappt. Und wenn es nicht klappt. Ja, dann vertraue ich dieser Mannschaft natürlich auch total, weil bisher haben wir sehr gute Spiele gemacht. Jetzt müssen wir sehen, dass wir noch mehr drei Punkte Siege holen. Rozmawiam z zarządem, jesteśmy nadal jakoś tak trochę zainteresowani pewnymi zawodnikami. Zobaczymy, czy uda nam się ich przyciągnąć. Jeżeli tak, to dobrze, ale jeżeli nie, to oczywiście mam pełne zaufanie do tej jedenastki, jaką mamy, albo tej drużyny, jaką mamy. I no, po prostu zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jodry Jawor, interia. Spominął dobrymi kolegami raczej znajomymi? Piotr Jawor vom Internetportal Interia fragt, Sie haben einmal erwähnt, dass Sie den Trainer Costa Runait kennen, dass Sie miteinander bekannt sind. Wie sind Ihre gegenseitigen Beziehungen? Sind Sie gut befreundet oder einfach nur kennt kennen Sie sich? Ja, ich habe mit Costa 2005 ähm, habe ich ähm, zusammen die Profilizenz gemacht. Also da waren wir beim 50. Fußballlehrer-Lehrgang des Deutschen Fußballbundes. Waren wir zusammen in einem Kurs. Ähm, zum Beispiel war da auch Dariusz Pasieka, der jetzt beim polnischen Verband Ausbildungschef ist. Der war auch in dem Kurs. Ja, und da kennst, kennst, kennt man sich natürlich gut. Also wir haben vor 16 Jahren zusammen die Profilizenz gemacht und Costa und ich haben immer wieder mal Kontakt gehabt, jetzt nicht freundschaftmäßig oder so, sondern wir verstehen uns sehr gut. Ich schätze ihn unheimlich und finde, was er gerade in Polen, in Stettin, geschafft hat, die letzten drei Jahre habe ich meinen absolut höchsten Respekt vor ihm und ich finde das einen tollen Menschen und einen sehr guten Trainer. No, jest tak, że zrobiliśmy razem licencję w 2005 roku podczas piątego szkolenia nauczycieli futbolu niemieckiego Związku Piłki Nożnej. W tym samym kursie zresztą uczestniczył wówczas też Dariusz Pasieka. No więc znamy się od 16 lat, mamy kontakt. No nie powiedziałbym, że to jest jakaś bardzo daleko idąca, głęboka przyjaźń, ale cenimy się, znamy się um, i e, uważam, że to co dokonał w Szczecinie, to naprawdę wymaga jak najgłębszego respektu. Czyli na pewno jest to świetny trener i e, bardzo go respektuję, bardzo go cenię. Pogoń jest zdecydowanie najmniej bramek w Ekstraklasie, w czym według pana analizy tkwi siła defensywna Szczecinian? Czy na tak funkcjonującą obronę rywala przygotowuje pan jakiś specjalny plan? Pogon ist die mannschaft, die eindeutig am wenigsten gegentore kassiert in der gesamten extraklasse. und äh, ja, was geht aus ihrer analyse hervor? woran liegt dieses, äh, diese defensive äh, äh, stärke der stettiner? Ähm, äh, haben sie für eine so gut funktionierende verteidigung einen besonderen plan ausgeheckt? Ja, erstmal stehen sie super in der Organisation, greifen oft auch im 4-1-4-1 an, ähm, haben ein sehr, sehr starkes Zentrum, äh, gewinnen unheimlich viele Zweikämpfe in der letzten Linie, aber auch schon im Mittelfeld. Ähm, versuchen natürlich dann auch viel zu kontern wieder, also schnell tief reinzuspielen. Bei Standardsituationen, ähm, da spielen sie ja so kombinierte Mann-Raumdeckung. Ähm, das machen sie auch sehr, sehr gut. Also auch diese Raumdeckungsarten, ballorientiert stark. Und ja, sie haben halt eine sehr, sehr gute Sicherheit und sehr gute Individualspieler auch im hinteren Bereich. Aber ich glaube, dass sie halt ähm, in den Duellen sehr stark sind. Und wenn du nicht natürlich sehr auf die Defensive auch konzentrierst, dann, ja, dann kriegst du halt, glaube ich, nur acht Gegentore haben sie und das ist schon, das ist schon sehr beachtlich. Ja uważam, że oni po prostu no, są świetnie zorganizowani, bardzo często grają w ataku w ustawieniu 4-1-4-1, um, bardzo mocny w pojedynkach, um, bardzo dobre ustawienie. i e, w, e, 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 w obronie, jak również na środkowym polu, um, mocny w sytuacjach standardowych, um, a no przede wszystkim w obronie. No, no mają rzeczywiście świetnych e, piłkarzy indywidualnie wyszkolonych, um, e, czyli no na pewno e, jest to silna pod tym względem drużyna. Kamil Wasiek, tylko ekstra klasa. Wisła w każdym z trzech meczów po przerwie zimowej prezentowała się lepiej od rywala, jednak zamiast 9 punktów zgromadziła 4, co oprócz skuteczności Wisła musi poprawić, aby takie spotkania wygrywać. Kamio Vasek vom Portal Tilco Extra klasse äh, möchte wissen äh, oder hat beobachtet, dass Wieswa in jedem der letzten drei Spiele äh, seit der Winterpause sich deutlich besser eigentlich dargestellt hat als die jeweiligen Rivalen, jedoch anstatt von neun Punkten nur vier Punkte äh, gesammelt hat. Was müsste also Wieswa ähm, außer der Effizienz an der es noch etwas hapert, verbessern, äh, um solche Spiele dann auch äh, gewinnen zu können. Ja, ich glaube, noch einfacher spielen. Ich glaube, dass wir noch manchmal zu viele Schnörkel im Spiel haben. Also ich glaube, dass man die Bälle noch besser reinschießen kann, noch schneller reinschießen kann, noch eher den zweiten Ball äh, erobern kann, viel mehr schießen, viel mehr noch aufs Tor schießen, obwohl wir das schon ordentlich machen. Und natürlich die Qualität des Schusses war bisher nicht so super ähm, noch mehr Ecken rausholen noch mehr Freistöße rausholen und natürlich in der Defensive ähm, gerade wenn es so in Richtung unser Strafraum kommt mal so ein bisschen mehr am Mann stehen die innere Linie dicht machen also noch ja, ganz viele Details und Kleinigkeiten äh, die es gibt zu verbessern aber ja, wir müssen es hinkriegen nicht nur gut zu spielen und mehr Ballbesitz zu haben und Chancen zu kriegen. Sondern wir müssen drei Punkte holen und ja, das ist der nächste Schritt. Aber die Mannschaft versucht wirklich alles. Oder viel. I tak grać po prostu jeszcze prościej, jakoś tak e, bez SS-u Floresu, szybciej, dłużej, dużo więcej strzałów. Um, e, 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 oczywiście jakość strzałów też nie zawsze była zadowalająca, ale przede wszystkim więcej się starać, więcej strzelać, więcej rzutów różnych um, zdobywać, więcej karnych, um, w defensywnie uczelnić przede wszystkim wewnętrzną linię, znaczy, znaczy bliżej przeciwni, przeciwnika. Tak? Ale ostatecznie nie chodzi tylko o to, żeby grać fajniej, lepiej, piękniej. Chodzi o to, żeby zdobyć, no zdobywać trzy punkty w każdym meczu. To wszystkie pytania od dziennikarza. Bardzo dziękujemy. dziękuję.